Komratta, Başküüyündä hem Aydarda. Daa çorbacılıın uzmannarı barabar uşaklarlan Gagauziyanın üç üürenmäk kurumnarından diktilär 6 ektar daa. Bir-iki yıldan sora fidancıklar büüyüp olaceklar genç daa. O getirecek büük fayda bizim kuraklık klimatımıza. Devlet koydu davayı zeedeletmää daa plantaţiyalarını 15 proţentä gelecek yıllarda. Gagauziyanın daa çorbacılıın başı Aleksey Kulikov nışannadı, ani zaametçilerin hem uşakların birleşik işi verecek ii çıkışları. В целях воспитательного процесса и при Bizim neetimiz terbiä etmää uşakları hem üüretmää onnarı korumaa hem sevmää daaları. Biz büün geçireriz akţiya ekmää deyni eni daaları hem koyêrız fidancıkları, neredä tutulmadılar bu erdä, Komratta. Озеленению и по посадке, то есть дополнению леса на этой площади в Комрате. Komrat kasabanın Dmitriy Karaçoban adına liţeyin üürencileri nışannadılar, ani büük havezlän kablettilär teklifi yardım için hem umutlanêrlar, da insan taa becerikli olacek bu küçük fidancıklarlan. На юге страны Devletin üülen tarafında az salkım da ekeriz, ki zeedeletmää bizim daalarımızı. Я могу сказать, что Bän var nicä söleyim, ani bu ii proekt, lääzım dikmää fidannarı hem taa ii olsun tabiatımız. Обогащать природу. Сегодня пришли помочь, чтобы увеличить Büün geldik yardım etmää, ki genişletmää daaları. Посадки. Matematika üüredicisi Evdokiya Kiçuk urguladı, ani isteyennerin sayısı taa çoktu, ama durgutmamaa deyni üürenmeyi aldılar iki klasın üürencilerini. O urguladı, ani uşaklar büük havezlän dikerlär aaçları. Açan adam yapêr o işi, onu taa pek koruyêr, потому что свой труд, kendi işini lääzım korumaa. Onu annêêrlar. Başküüyün Tuzlova adına okulun üürencileri eklendilär akţiyada, barabar Kongaz daa çorbacılıınnan hem ekologiya agentstvosunnan diktilär eni daayı gölün yanında. Eni daaya kararladılar koymaa 11-inci A klasın adını. Pek sevineriz, ani bir 5-10 yıldan sora büüyeceklär fidannar. Ani büüsün fidannar, soluk olsun taa pak, taa ii olsun yaşamaa. На данное время Büünkü günä devletin hem regionun ekosisteması diil ii halda, da lääzım dikmää fidancıkları, ki olsun taa pak soluk hem taa elin solumaa. Когда эти деревья подрастут, можно будет сюда приезжать. Açan bu fidannar büüyeceklär, var nicä olacek gelmää, dinnenmää, şaşlık yapmaa, oturmaa gölgedä. Видите, без деревьев тут очень сильный ветер. Ekologiya agentstvonun inspektoru Georgiy Radov nışannadı bu akţiyanın önemliini. O açıkladı, ani lääzım yıl-yıldan zeedeletmää bizim daaları 15 proţentä. Büünkü gündä daalarda, daalar var o 12 proţent. O pek az bu işçi. Deyni ki o yaamurlar bizdä yıl-yıldan taa azalêr, azalêr. Te o işi büünkü gündä hem öteyä dooru lääzım ekmää daa, ani kaldırmaa hem azdan 15-20 proţentädän daayın proţentini, ani bizdä olsun yaamurlar. Yaamur varkan olacek ekmek dä, olacek gözäl daa da. После того, как они вот все сегодня проведут, учащиеся Ondan sora, nicä üç liţeyin üürencileri başaraceklar işi, onnar taa ii koruyaceklar bu daaları, kırmayaceklar, yakmayaceklar. Buna biz umutlanêrız. Akţiya oldu ilk Kırlangaçta, ileri dooru plannarda var ilerletmää onu Gagauziyanın başka kasabalarında hem küülerindä, ki katılsın taa çok üürenici hem yaşayannar. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär.